قال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарс боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: تعاهدوا القرآن, Къуръан сих ца доьшуш хилалаш, я сих-сиха дагахь Ӏамийначу хенахь, дагахь Ӏамийна валахь, сих-сиха карладоккхуш хилалаш. ХӀунда доккхуш ду и? فوالذي نفسي بيده, сан дегӀ карахь долчуьнца дуй ма бу хьуна ша, Делаца дуй бу боху маьӀна ду цуьнан. لهو أشد تفلتا من الإبل في عقولها. Иза чӀогӀа сиха дӀадоьдуш ду шуна, аьлла цо. Мел сиха доьду аьлча, ихкана йолу эмкал ахь дӀахаьчча, юьхь лаьцна йолу эмкал ахь дӀахаьчча, мел сиха дӀагӀур яра и. Иштта цул а сиха дӀадоьдуш ду шуна и боху. Цундела Къуръан ахь доьшуш ца хилахь, я хьо дагахь Ӏамийна валахь, ахь сих-сиха карладоккхуш ца хилахь, иза дицлуш ду. Къуръан дагахь Ӏамийна охьадиллиний ахь, хьуна дӀадаханий ду хьоьгара. ХӀунда аьлча муш бихкина йолу эмкал и муш дӀабоссочохь сиха йоьду дӀайоьду боху и лелочара. Иштта эмкал елахь говра а йоьду иза, кху а йоьду иза, дӀайихкина муш тӀера дӀахаьчча, хийцаелчул тӀаьхьа иза сиха дӀайоьду, иштта сиха, цул а сиха дӀадоьду боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Къуръан ахь сих-сиха карладоккхуш ца хилахь.